ballot. Itho ya maũvoo. Your Excellency, our people want to see us together. They want to see one team united, as the people who believe that President William Ruto does not deserve a second term, and that the message we have carried from the ground in all those places that we have gone is that we must preach the unity of the opposition. And Itho ya maũvoo. Mwoona mũtongoi wenyu eiwetwa syĩndũnĩ sya mũthemba ũsu, mũmanye mũtongoi wenyu nĩwe the biggest threat kwa William Ruto. Itho ya maũvoo. Andũ ala manaumie kyamanĩ kya Wiper oyu mataanĩsye na ndoto na malita, nũndũ kyu nĩkyo me nakyo, mayĩsilya kana. Watinda ata mwĩthukĩĩsya, nĩ Wakelĩ matukũ 4 ma mwei wa 8 mwakanĩ wa 2026, nĩ saa 3 sya wĩoo, sasa ũkwata itho ya maũvoo kwa liko mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Mbee wa atumĩa ma ndũa 100,000 ũkwata mũsaala wa 3,000 kĩla mwei kwambĩĩsya mweinĩ twathi mwaka wa 2026, vala ote mekũandĩkĩthw'a kũũngamĩwa kũĩvĩwa kĩnandũ kya SHA nĩ silikalĩ. Kĩĩ kyawetwa nĩ President William Ruto kavindanĩ kala wakomana na atumĩa ma ndũa vomanĩ ya mũsumbĩ va mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kenya yetu sio Kenya ya wachache, sio Kenya ya wale wa uwezo na pesa na mamlaka. Hapana, wazee wa vijiji ndio uti wa mgongo wa jamii yetu, ndio wanaotuunganisha, wanaotupatanisha na kutuongoza. Leo tunasema wazi kwamba huduma yenu inaonekana. Beginning today, every village elder will receive a stipend. Hii ni ishara yetu kama serikali na kutambua mchango wenu katika mambo ya uongozi ya taifa letu. Kila village elder, yeye, mke wake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. Pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa. Athiani FM. Atwai ma mota sya bodaboda 783 kuma kĩsionĩ kĩvathũkany'o sya woti 40 sya kaũntĩ ya Kitui kĩ ũmũnthĩ nĩmakwata mavalũa ma kũmetĩkĩlya kũtwaa ngalĩ kana license, vala ũũ nĩ ĩtina wa ũkwata mavundĩsyo ma ũtwai wa ngalĩ. Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, ũla nĩwe watongoesye ĩseso yĩu, nĩwenda atwai asu ma mota maĩkĩĩthye kana nĩmaatĩĩa mĩao ya lelũnĩ. Mwandĩki wa maũvoo Denson Wenda Watova na livoti ĩsu. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnenganwa kwa mavalũa ma ũtwai wa ngalĩ kana license, ala manenganwa kwa atwai asu ma mota sya bodaboda ala maminie na ũkwata maũvundĩsyo ma ũtwai wa ngalĩ, ũla wĩkwetwe mbau nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, vala amemba ma mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui maineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, methĩwa maivĩtũũkana kĩũneeni, vala amwe moo meũwetwa kwĩtha methĩtwe mayumya ilovia sya ũkwata mbau atwai ma mota sya bodaboda vala kaũntĩnĩ ya Kitui nthĩnĩ wa budget, vala MCA wa ward ya Mĩambanĩ Alex Mũtambo Nganga wavithũa kana mbunge ĩthĩĩtwe yumya ilovia sya ũkwata mbau atwai ma bodaboda vaa kaũntĩnĩ ya Kitui. Twĩthĩĩtwe tũkumya mbesa sya bodaboda kwa budget. Nĩndĩ twĩkĩie mwako. Hiyo ndio ile ukweli yenye iko, governor. Hii pesa unakuwa unaleta, tunatoa. Sasa tumeweka hii mwaka kwa sababu tunaenda uchaguzi. Kwa hivyo tusianze kujisafisha hapa tukiongea uongo, tuseme vile tumekuwa tukifanya. Kama watatusamehe, watusamehe. Kama watatupeleka nyumbani, tuende nyumbani. Inywe mwathi kũya mũsyĩ, mwĩmwatavya andũ ũkweli. Mwĩmwatavya andũ kyaũ? Malombe nde na thĩna na bodaboda. Ala mwatrainiwa nũndũ wa, mwĩ mũtrainiwa inyonze nũndũ wa mbunge, ti ũndũ wa Malombe. Nũndũ wa tweke ũtinda tũkengana vaa nene. Ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Kitui, Doctor Julius Malombe, na ũla watongoesye ĩseso yĩu ya kũnengana mavalũa asu ma ũtwai wa ngalĩ, nĩwaweta kana nĩmanekalile nthĩ na ũkava wa mbunge na ũkwatĩanĩa kana ilovia sya ũkwata mbau atwai asu ma mota sya bodaboda syĩkaumĩw'a nthĩnĩ wa budget, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmamakwata mbau na ũmokĩlya nthĩnĩ wa ũtandĩthyanĩ woo. Nĩtũneew'anie vekaumw'a kĩndũ, na mwaka ũũ vai kĩndũ kĩnaumw'a. Vo ĩvinda na vu ĩtina syaumisw'e. Tũneenaa ũw'o, na ũw'o ũteũmba ũneenwe. Ndũkaema kũũneena, ũnĩ ĩkaumw'a ĩngĩ. Ĩtũũneene kana sekta ĩĩ ya bodaboda nĩ sekta muhimu sana, very important sector. Ĩna syana sitũ mbingĩ sikũaani livelihoods kuma wĩa ũsu wa bodaboda. Twĩna jukumu ya kũ make sure nĩtwa empower andũ maitũ. Na nzĩa ĩmwe ya kũma empower ala me bodaboda nĩ kũ make sure tweekĩa mbesa sya ũmatrain syĩnaumw'a. Lakini twakwatĩanĩa twendete na mbee, mbesa syeekĩwa sya bodaboda syĩkaumasw'e. Sasa. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Ekali ma kĩsio kya Kaiani kĩla kĩ kũya Makutano ma Kyumbi, wotinĩ ya Kĩnanĩ Mathatanĩ Ũkambanĩ wa Athi River kũya kaũndĩnĩ Masakũ nĩmakũlya ũtongoi wa volisi kaũndĩnĩ Masakũ wose ĩtambya mĩtũkĩ kũnengana ũthamĩo maovisa ma volisi ala methĩĩtwe kĩsesenĩ kĩnini kya volisi ya Mathatanĩ kĩsionĩ kĩu, kumana na kĩla meũmokanany'a maovisa asu ta mananaĩte na esilwa ma ũng'ei wa indo ala methĩĩtwe maithamasya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kya Kaiani. Na kwĩtha wakũnĩwa livoti kũkũny'a esilwa ma ũng'ei wa indo kĩsionĩ kĩu, vate ĩtambya o na yĩmwe methĩĩtwe mayosa. Matukita maũvoo, Joseph Maloka Mbũa na livoti ĩsu. Amwe ma ekali ma kĩsio kĩĩ kya Kaiani maineena na maũvoo ĩtina wa kũlasimĩka kũvika kĩsesenĩ kya volisi kya Makutano ma Kyumbi kũkũna livoti ĩũlũ wa ũndũ methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ mbũlĩli sya ũng'ei wa indo, vala ĩtina wa kũkũna livoti kĩsesenĩ kĩnini kya volisi kya Mathatanĩ ĩũlũ wa esilwa ma ũng'ei ũsu wa indo, meelesya vai ĩtambya maovisa asu methĩĩtwe mayosa. Ĩndĩ vandũ vake methĩĩtwe maikwata ũtelemyo kuma kwĩ esilwa asu ma ũng'ei wa indo, maiweta yu ta meĩkala na wia. Twetha twoka kũũ Kyumbi Police Station, nĩasya nĩtũneethĩiwe na thĩna wa ũng'ei ũla ũnooyĩwe, tũnooyĩwe kuma Monday, na ala mooyie ng'ombe isu nĩ vandũ maavia. Eka nasye kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ no kwĩthĩwa makĩtie kwaĩwa na andũ ma ũteea, na mooka kwova mũsyĩ kwoo. Na twĩ wa katatũ ng'ombe isu syakwatĩkanie, na ng'ombe syatũngĩwa mwene, na livoti syakũnwa vaya Mathatanĩ Police Station. Na kũvikĩa vuvu, ithyĩ twĩw'a twĩ avinyĩĩe nũndũ threat isingĩvie kuma andũ ma mũsyĩ ũsu maitwĩa kana tweka ũtinda tũneenete ũvoo wa ng'ombe syoo kana ũvoo wa mũsyĩ woo nĩmeũtwĩka naĩ. Ithyĩ akasi ma Kaiani twĩthĩĩtwe na thĩna mũnene wa ũng'ei wa ng'ombe, na mũno mũno ng'ombe ila sitaneneva ila twĩte syana syoo, tũkaya syana sitũ. O na kwĩ na ũng'ei wa syĩndũ sya nyũmba, makeiti, mĩio ya nyũmba, ivĩla, o na itanda. Ve aũme ma mũsyĩ ũmwe methĩĩtwe maituma tũtakoma nũndũ wamo, tũkoma tũilyĩ nthĩ. Na ĩla twoosa atũa twamatwaa vaya station ĩla yĩ Mathatanĩ, nĩmamanyanie na silikalĩ ĩla yĩ vau, ũkethĩa tũitetheka. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala ĩtina wa kũkũna livoti kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi kya Makutano ma Kyumbi, makũlya maovisaa ma kĩsese kĩĩ kũmanenga ũsesei mwĩanu, na ĩngĩ makũlya ũtongoi wa maovisaa ma volisi kaũndĩnĩ ya Masakũ, evo komanda wa volisi kaũndĩnĩ ya Masakũ, kwosa ĩtambya ya kũnenga ũthamĩo maovisaa asu ma kĩsese kya volisi kya Mathatanĩ, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya esilĩlw'a asu ma ũng'ei wa indo ala methĩĩtwe mainyamasya ene nthĩ nĩmasyĩmanwa namo na kũkomanw'a na mĩao. Twendaa kwasya atĩĩ, Kyumbi Police Station, nĩ kana kũvikĩa vuvu ithyĩ nũndũ ĩtũnoete mũno, nĩtwamũnenga ripoti yaitũ na twĩvoya nĩ kenda mũtũshungulĩkĩe tũtonye ĩtha na mũuo, nũndũ ithyĩ tũi na mũuo kĩsionĩ na tũi ũkoma kĩsionĩ nũndũ wa ing'ei isu. Na nĩ ũthũku nũndũ wa kwĩthĩwa tũyĩawa na andũ ala nĩ ũthũku nĩ kwĩthĩwa tũyĩawa no andũ ala o namo asikalĩ mamesĩ. Tũyĩũkũlya ĩ, twĩtũa tũthĩnaa kũvika wa keana? Ithyĩ tene no twĩ Akenya. Twĩkũlya silikalĩ tũkũanĩw'e asikalĩ ala me vandũ vu, nũndũ aa ma compromise-iwe nĩ ing'ei isu, weethĩa syaasya mo na tũkamatwaa va, vai ũndũ mekwaa. Ithyĩ twĩkũlya silikalĩ ĩtũtetheesye nũndũ twĩ akaaji ma Kenya, tũkwate mũuo, wĩsethĩa nĩtũtonya ũkoma tũte na thĩna. Ngĩripotia itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma Makutano ma Kyumbi, Ũkamba, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Ngavana wa kaũntĩ Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlya silikalĩ ya katĩ kũsila mũvĩanĩ wa ũĩmi ĩtetheesye silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kũmanthĩa aĩmi ma kaũntĩ ya Makueni soko wa ngetha yoo. Aineena ĩvindanĩ ya kwambĩĩwa kwa waki wa kĩmanyĩsyo kya mavundĩsyo ma ũĩmi kya kwa Kathoka kĩla kĩkwĩthĩwa kĩitũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 900, Ngavana Mutula nĩwaweta kana ĩtambya yĩu nĩyĩũtetheesya kũsiĩĩa aĩmi kũlika ngalama. Mwandĩki wa maũvoo Daniel Maingi na maũvoo aa. Aineenea kyathĩnĩ kya kwambĩĩw'a kwa waki wa kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũĩmi kya kwa Kathoka, Ngavana Mutula nĩwakũlya silikalĩ nene ĩkatĩangĩe kũmina waki wa silanga wa Thwake, aiweta kũema kũthela kwa silanga ũsu kũkwamĩtye mĩlati mingĩ mũno ya ũĩmi. Masembo ũnaona Can produce the best pixies in Kenya, can produce the highest production of mangoes in the whole of Kenya. Hapo PS utusaidie so that we can have market for mangoes. Fanye what is called export quality mangoes. And then government, because iko na all the attaches in the world, watusaidie na market. Coffee that we are producing is number 3 or number 4 in the coffee auction and is still in very low quality. Yes, if you can find, because I know you are connected. We accelerate Thwake Dam because it's not a Makueni dam, it's a national dam, biggest. Ikikwamua vitu nyingi hapa, kama community will be happy that somebody is thinking about that. Nake mwandĩki mũteneka mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ nene Paul Rono aineenea kyathĩnĩ nĩwaweta kũthela kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkũũtetheesya vanene kwongela lato wa ũĩmi nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Makueni. The government is committed to progressive development, to developing this campus into a center of excellence for agricultural training, innovation, youth agribusinesses, incubation, entrepreneurship, and will serve not only Makueni County but the entire Lower Eastern region and beyond. Governor, you can make this campus to be a special campus. So all the campuses, you can give them speciality, so that when we say we want innovation, all the 10 campuses come to Makueni. It depends on what is good here. So that there is a time when this campus will, people will come here to learn something unique, which we have put here, so unique to Makueni. So make each of the campuses unique to give a rotational or an area of speciality for these campuses and uniqueness. This project demonstrates what can be achieved when the national government, county governments, and citizens work together in pursuit. Makueni na ya kwĩthĩwa maikwatĩanĩa kenda kũendeea na kũkitana na kũnyamaw'a.